бэрт хотор тагатылы биги манны кэпсэн нэр истэртивит. Мен бэм нэр баттан тур тахпен. Музей гүлэвти манна. Бу нэр бага хэбис көс герой кэмлэ хатарден. Не ол уңугар карскала гон ол карскатер хэбис көс герой нэ зэдата. Ман анилуутен. Ана бихи тагатативит. Кайдахан болу аден. Дохта хэбиккин хох болади. Антон икитиген чоуны сыллакка Михаил Фанасьевич Тихоновтен берт үтөкеге бар. Авиация музейин түрттәтчи Нурбага. Кине хөрен көтөн ол герой атын төннер бите. Кырджы герой Нурбага кемле хатар. Хевес көз героя. Кине ата Николай Петрович Кудряшовтен. Кине бәтен героин атын он наградаларын 1905 жылда кайтып бетебит. Бир калымыр хогус тек каду буру юңорон баран. Анты кайта барда хатылуу. Аттан сасаанын кепсатыкка Николай Петрович Кудряшов бәте Черемхова деген бөлүк. Бөлүк көтөрөбүт 1905 жылда. Кырадданы төрпүттөрө хук калбыт, төрпүттөрө дөлбүттөр. Балтынан детдом ителдиптер. Улатан баран ол Черемхова бөлүк тахнага бөлүккө бар Киров атынан шахтага үлөбүт, шахтёрунан. Антон 1900 түрдөн улакка армия барбыт. Онда Могилёв город тагыр Буинская часка улус балабыт. 1904 жылга тери халам бутын кенне. Кене бу арга бар кораттары көмүскө хеңе көмүскө хен улахан кыргызлары бар тер кетти. Окурдук Смоленская көмүскө хеңе бу Могилёв көмүскө хеңе аны тахана бу те хебис көс хогдут түгөрөтү Дон деке кыргызлар гаин. Онда Москваны гареме бар тер келесбит. Бу кыргызы хыжан кини төттөрөнү болбу дебит. Антон тынча 900 түрдүнү сылакка курскай дуга кыргызтер кыргызган баран. Бу Украинанын башкалагына жүрөт, тиги жүрөт. Аны Киев башкалагына жүрөт. Бу Киева, Киевка басқалағыңа кіне взвод командирі бит. Кіне взвода Пуши Воду ден, онна Крещатиктан ден білі Киев районнарыгар. 200-тан тақса немеге өліп бит кіне взвода. Наха құрсуны кірілі әрілері бит, кіне взвода бәтімен наха құрсуны кіне бит, құрсуны кірілі әрі бит. Окентан Украинаны басқалағын баран кіне Ani Evropa nebo skospit, ona Praga ne, nebo bo skospit. Jak bych na Kanadě lada, to je něco, co si studen pět lakka, alen lieutenant, zvaně ten kurstan bude být. Všedech, kastahu bych to nihin, groj dů bych to nihin kenine, groj ator těch bitere, hevskou groj nátor, on na inget bitere. Anton, Хомойоген 1904-1905 жылга демобилизацияланган баран кини төрөбүт Черемховатын Киров атынан шахтага үлгүлгөн 1902-1902 жылга бу икки тилге улус балабы жөнөкөтта Эстония оолорун ол жөндөр кинини туураден үйүк бүттерин ийин Трофейный бестелет тағыт, онын ол жону ұтылан барды талауыт. Әме онын күрдік марыныр ұлуча еті. Бұхи білілі снайпер бұт күлбіт дейін өкіті бұтын білевіт. Бұхы рүйгі әме онын бұғы дейіт. Окыма ол жону өлер бәт оқ кіне барды талауыт әрі. Ол да олар кініне ұмышленное нанесение тяжких и легких повреждений здоровью день.
он за хранение, незаконное хранение огнестрельного оружия ген бруйданнар, дютал гахайгы путтара. То бар награда лырын, он герой званитын брандрын, устантрын. Антон, шуэй поведение-то нехенке не эддадақсывта, он тарабитчерин қоуатыгар кирафатынан шақта кратикулли түйен баран, он там бир артелге өлелен баран, хақайыр көйін кәлбеді, дегенше тоғыз сөз бейін алтағы лаққа. Онна Амакинска экспедиция өлен ұлығығыр, өлен ұрайын ұрылайбеді, өлелен баран Нюрбаға автопогарушшик хоппарынан аэропортқа. Бұ өлерділі, дегенше тоғыз сөз сәттуіне сылаққылы өлерділі өлелебеді. Антон өлерін хағана кенен хай той гүнні күлелеребет, өлейт бағай кейбет. Алды болар кене герой боларын тұхынан білбәттеребет. Онын ағар бір күлер жоны. Күрдік бір ұлы шай бар. Бір күл өлелер жоның көтті волейболлы жаннар. Кене геройдар ден қайдақ жон болық тақтырын тұхынан кәпсеті тақсыбыт. Онына Тон геройдар жан көннөрү худургу жондор боллага дээн эппит Николай Петрович. Анна аны эң каттан билеген эди тектереже. Тамин герой бин эме дейбит. Аны күсүптер бары. Бир күлү жана. Бит айбеттер буллады. Аны ал күнтен эле кине колки герой ден атыңер биттер. Тоо колки герой, тоо жакын эт айбеттер. Қайтақ бұл герой болуы айдемітті. Бұқыра, қачай кейі тұқтаған ұтуға қоқ, геройге марына бағат, оның герой атын. Түйгерін тұғынан ұлханды қаннады білді бәтейін жанды. Николай Петрович үкі тәкіргенін әжі бұд, үкі тәкіргеніктен оғылыры маңына жүкісігі әсені бар бұлықта, оның оғылыры бар, аймақтар бар бұлықтақтыр. Бастыкы кергенттен ото уула Черемхова бар, мен билер биден. Ото де барын кепсе менене эппеткем Михаил Афанасьевич Тихонов, авиация бетеляне, авиация музейн түрттәтчи Нюрбаға. Кене бу Николай Петрович Кудрышов лично дос делатын көтөгөн Нюрбаға турурсан, бу Николай Петрович Кудрышов атын герой атын төйіндерлергер хетеспіте. Ол бастан итінаға өр бар бұта ол өлеті. Окурдук бастыгы попыткатыр акастау бұттарабит. Кені политискай бұры еңір бұтоқ, кені уголовный бұры еңір бұттен. Олеген акастау еспіттер. Олды болар Михаил Афанасьевич жаныған тұрын хембір хүрікпе хүрюян, Арас Улахан инстанциялар көрүян, өйбүл ылан, буха капривисеттен өйбүл ылан, онта қадатайыстылан, президентін негер қадатайыстылатан, бұл 2-ші ойнысылаққа Владимир Владимирович Путин Илибаттан кенеке героин атын төніндер біттірі. Онна бұл кенде нағырадалары Ленин ордені, онна хулус, герой хулуға, Білген Нюрба тағы Күсен Фондович Уткин атынан музейге қарылған тұралылар, кенем ұтықтары, нағырадалары. Әді жинақ ұлыға, геройын ұлыға қанды бар білбетім. Үрлің бұғы ғамайғыға бұ кенем нағырадаларын ұлғағына Нюрба тағы музей директорығар Борис Борисовқа бұ тұттар бұттара маңдылық ұсайға. Маңдылық герой атын төйіндер біттірі мәңіна бар. Хамы хептіғ, тойдаққына. Кені бәтін тылын кәрі бәкке, бәтін қылатын жоғынның бүкі ехін келдер біт кейінден болар. Бастығыннан кейінден. Кені бұруя дегіне бұрыста атаға де, үсігінен болғана. Кені бәйтін
жоһун гражданск хери кенттен гражданск олоққа жоһун кылатынан бет жоһун үлетинен бул чехне атын кеһи бүтүн кайдагын чугайын көрдөрдөгөде кеһи бүтүн жоһун кеһи булады то онна буруя атын билден турар кеһи барта алгаһыр кеһи барта атын бустаханы тукка быгаме ылырын сеп кеһиден кеһи булады анан бу кеһини өйдөннөр президент тахымыгар өйдөннөр кини эрник төйүндөр биттире саамы хеп тах жаны бэм үлебинен ник албак кеһини билебин герой атын хүгүн хеп тахшанныру антон бу төһек ылырынан билиңге олок путугар бихи эти жоннорго турор саммыт герой атын эме төйүндөр кинерге эңерих бүтүн сөп ген эти түген кайнтан хана калбитим окурдук бихиха аннук албах грейской быхылары майгылары оңо бүтчөндөр баалары хлоры мине өдүбүнен эти бушкап теңки бар нер ба хоготогон отут ними хотор ирилис пикки москвандыр аны коттар тавут антаханан эти кепсевит сүз кесимен ваны эми гөрөтүн хүгү хептах ки хиян дибин анда да элбек ба энди кылучай анан этинник этүгеннери бихи билих тахпит бихи дүйханы хаджах тахпит онна бу келер кенчери үчүп бүтүгөр бу күчү этни кепсенин устук тахпит яны